hymne à la raison. Quand, déchirant les voiles sombres dont la nuit couvrait l'univers, le soleil à travers les ombres monte sur le trône des airs, reste impur des vapeurs funèbres, quelquefois d'épaisses ténèbres, arrête ses traits radieux. Il roule. Bientôt sa lumière a dissous la masse grossière, et lui seul règne au haut des cieux. Ainsi la raison triomphante a terrassé le préjugé. De l'orgueil, des mots qui l'enfantent, le monde paraît les venger. Astre éclatant, je te salue. Ta clarté, longtemps attendue, brille enfin aux yeux des Français. Ô divinité tutélaire, puisse leur hommage te plaire. Ils sont dignes de tes bienfaits. Noble fille de la nature, sœur de la douce égalité, au rayon de ta flamme pure, l'homme connut sa dignité. Ta main dans son cœur magnanime grava le sentiment sublime de ses impérissables droits. Tu soumis tout à son empire, et, roi de tout ce qui respire, de toi seul il reçut des lois. Porté sur ton aile rapide, je m'élance aux portes du jour, je franchis d'un vol intrépide le seuil de l'immortel séjour. Sous tes auspices je pénètre jusqu'à la source de mon être, jusqu'au lieu trois fois redouté, où Dieu, dans une paix profonde, veille sur les destins du monde et lui dicte sa volonté. Dans notre âme docile encore, par toi le vice est combattu, tu nourris, tu fais éclore tous les germes de la vertu. La gloire te doit tous ses charmes, c'est toi qui fais couler des larmes de l'aimable et tendre pitié. Tu fis l'amour pour la jeunesse, pour consoler la vieillesse, tu créas la sainte amitié. Triste victime du mensonge, qui toujours l'obsède et le suit, dans l'abîme où l'erreur la plonge, sans toi la vérité languit. Paraît, le monstre s'humilie devant la déesse avilie dont il usurpait les autels. Par toi libre et victorieuse, elle revient, plus glorieuse, s'offrir à l'amour des mortels. Comment sont tombés en poussière ces colosses audacieux qui de leurs pieds foulaient la terre et dont le front touchait aux cieux? Où sont ces coutumes barbares? Où sont ces trônes, ces tiers? Fléau des peuples asservis. Hier, dans leur pompe dissolue, ils affligeaient encore ma vue. Je ne vois plus que leurs débris. Oh, raison, ces honteux prestiges, ton souffle les a dispersés. Bientôt leurs douloureux vestiges pour jamais seront effacés. Telle de cette tige arrachée, la feuille morte et desséchée, dans la fange s'ensevelit. Et si la trombe menaçante pressait la mer mugissante, au gré des vents s'évanouit. Poursuis, déité protectrice, consomme ces grands changements, soutiens, couronne l'édifice dont tu posas les fondements. Des tyrans et de leurs ministres confondent les intrigues sinistres et les sanguinaires desseins. Pour prix de leur fureur stupide, que leurs armes liberticides se plongent en leur propre sein. Mais alors que leur chute expie tes outrages et nos malheurs, déesse, d'une guerre impie, éteins les flambeaux destructeurs, rends nos frères à la nature, arrache-les à l'imposture, désarme leurs bras égarés, que l'univers enfin contemple, uni dans ton auguste temple, tous les Français régénérés.